بسم الله الرحمن الرحيم. Аренца болчаьрца хьо дийца волавелча, хьо дӀахьаьжча догахьа, ша мел верг векъа а велла ву, тахана нийсонна тӀе вархьама, нийсонна тӀехь стаг нисвала, цунна цигахьа цхьа а дукха хӀума оьшуш дац. Уггар хьалха оцу стага шен дегӀан лаам буй, иза дӀа а теттина, шайн баккъалла АллахӀ дуьхьа шайн ният цӀена а дина, тӀаккха нийсонна тӀе вогӀур ву-кх со аьлла, оцу ниятца шайн хилпало йолуш волу стаг вуй, цунца дийца деза и, вистхила веза и. Вай цхьана берте дархьама, нийсонна тӀе дуьйли вай аьлла, тӀедогӀуш хилчи вай муха да дезаш ду? Къуръан, суннатца. Цхьа шаг я аьрру агӀор, я аьтту агӀор боккхур боцуш. Нагахь санна хьо и тайпа, нагахь санна хьо дӀахьийза волахьа, иза тахана баккъалла а дуьхьа нийсо еш болу нахана дезар долуш хӀума дац иза. ТӀаккха хьо тахана хьажа волавелча догахьа, цхьаъ демократи юьйцу нах бу. И нах шайна юкъахь даьлча барт болуш бац, уьш оха цхьаъ шен парти ю, вукхе шен парти ю. Вукху хьажа волавелча цхьаъ ву, ша мел ву бусулба стаг керст хеташ, ша мел ву бусулба стаг керст ван гӀерташ, такфирангахь сов вуьйлуш. Вукху агӀор хьажа волавелча, ша мел волу керст стаг, муртад, ша верг а бусулба ван гӀерташ. Билггал болуш болу АллахӀан мостагӀий муртадша, шайн къоман юкъахь цхьанна зе деш лелаш болу муртад наха, уьш ла илахӀа иллаллахӀ аьлчахьана, Мухьаммадан шариӀато бусулба бу боху иза бохуш а дуьхьал, пхенаш тӀе а даьхна мохь бетташ цхьаберш бу. Боху дера, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, стаг бусулба дин чу вогӀуш ву баха. Амма и аьлла Ӏийначахьана волуш вуй иза? Ну, дера вац. قل لا إله إلا الله ثم استقم, ца аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ла илахӀа иллаллахӀ алахь, цул тӀаьхьа оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дашо хьоьга, цо хьоьга де бохуш долу хӀуманна тӀехь латталахьане, оцу ла илахӀа иллаллахӀ тӀехь дӀахӀотталахьане боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлчахьана адаман кхачам хуьлуш балахьара, ва Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀа Къуръан чохь стаг дин чуьра аравоккхуш волу хӀуманаш хӀунда дийцина? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, من بدل دينه فاقتلوه хӀунда аьлла? Шайн дин хийцина волу стаг, иза велашний хӀунда аьлла? Цигахь хӀу? Ла илахӀа иллаллахӀ олуш берш бацара цигахь буьйцуш берш. ТӀаккха, валлахӀи, боккха бала бу иза тахана. Тахана иза боккха бала бу. Тахана оцу кепара болуш болу наха, бусулба нахаца царна чӀогӀа мостагӀалла хуьлу церан, билггал болуш болу Делан мостагӀашца царна болчул а. ТӀаккха бала бац иза тахана, ткъа оцу нахаца царна барт муха хир бу? Оцу нахаца барт хир бац оцу кепара болуш болу. Нагахь санна хьо ахь хьайн демократи Ӏад ца йитахь, нагахь санна ахь хьайн такфирангахь сов вийлар Ӏад ца дитахь, нагахь санна ахь хьайгара и ирджа, и мурджиизм Ӏад ца йитахь, бусулба нахана юкъахь барт муха хир бу? И Ӏаддита, и нийса долу тӀеван ма меттахь Къуръан, суннат ма дуй вайна. И Къуръан, суннат тӀехь вай тӀаьхьадаьжчахьана хир долуш вайна цхьа а, хӀоцунах кхин совнах даьккхина оьшуш хӀума дац. ВаллахӀи, тахана и боккха бала бу тахана, къаьстина аренца болуш болу нахана юкъахь болуш болу бала бу иза. ТӀаккха цхьа шеко яц, оцу хӀуманаш тӀехь вовшах ца кхетахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн нийсонна тӀехь йолуш йолу тобанна толам ца луш уьш буьтур бац. Иза цхьа шеко йоцуш долу хӀума ду иза. Цхьа, иза ирджаангахь сов буьйлуш болу нах. Тахана, масалан, билггал волуш волу муртад, иза ахьа, бусулба бу, и вай мостагӀа валахь, и вай ваша ву бохуш валахьа. Хьуна и стаг бусулба хетахьа, къаьстина паччахь хуьлийла иза, масалан, муртад ваьлла волу. Хьуна иза бусулба хетахьа, хьан бакъо яц хьуна хьайн мостагӀа хеташ лела. Хьо цунна муьтӀахь хила везаш ву. Хьо муьлхха Ӏакъида жайна хьо доьшучу хенахьа, дукхах долу Ӏакъида жайна чохьа, хьуна карош дерг хӀун ду? Нагахь санна правитель вуй, правитель, муьлххачу махкахь волуш волу. Иза бусулба мел ву, иза мел воккха зуламхо иза валахь, цунна муьтӀахь хила безаш хилар нах. И мел воккха зуламхо валахь, цунна муьтӀахь хила безаш бу, цунна махкахь болуш болу, цунна куьйга кӀелахь болуш болу нах. Цунна дуьхьал бовла мегаш дац уьш. Нагахь санна цо цхьа хьарам хӀума де олий, оцунна тӀехь уьш муьтӀахь хир бац цунна, амма кхидолу хӀуманна тӀехь иза шайн правитель хеташ, уьш цунна муьтӀахь хила безаш бу. ТӀаккха хӀоцунах иза хаа деза тахана. Нагахь санна хьуна иштта хеташ валахь, тӀаккха ас стаг тахана, масалан, дуккхахь вицани, хӀоцунах и хьайн махкара хьал нисдан лаьаш волу, нийсо езаш волу стага, цо оцу хӀуманаш царний и бусулба нах юхабетта цо. ТӀаккха хьан нагахь санна хьуна уьш бусулба хеташ балахь, ахь цаьрца хӀун мостагӀалла лелор ду? Уьш зуламхой бара аьллий, Хьаджадж ибн Юсуф хьаоьцу вай. И санна воккха зуламхо, суна схьахетарехь, хилла хир вац, тахана болчарна юкъахь и санна баккхий зуламхой хиллий аьлча. Нагахь санна зулам вай, зулам а бен, кхин хӀума вай дуьйцуш дацахь бохуш ас, тахана ма дин чуьра арабевлла нах бу. Хьаджаджан хьокъехь Ӏеламчу ихтилаф хилахь, цхьаболчара иза, оцу такфир динехь, вукхара ца динарш ма буй цунна. Но зуламхо, и санна воккха зуламхо хилла ма вац, и тахана пайхамар сахьаби вийна верг. Цул воккха зуламхо мила хир ву? Пайхамар сахьабиш байина стаг ву иза. ТӀаккха хийла цхьаболу Ӏеламчу наха цуьнгара куфралла даьлла меттигаш хьакхар хилар бахьана долуша, цхьаболчара цунна такфир дина меттиг ю. ТӀаккха хӀетте а дуьйхьна, цхьаболу Ӏеламчу наха цунна муьтӀахь ма хиллий, шайн правитель хеташ Ӏийна уьш. Цунна муьтӀахь болуш. И санна воккха зуламхо хилла вац аьлла. Ткъа тахана хьуна хӀара стаг бусулба хеташ валахь, и мел воккха зуламхо валахь, тахана цунна муьтӀахь хила везаш ву иза. Оцу хӀумано изнутри и долуш долу, масалан, бусулбанийн жамаӀат йохайо цо. ХӀокхунна, хӀокхахь волчо уьш бусулба бу боху, догахь волчо бусулба нах цхьаьна бусулба бац боху. ТӀаккха муха церан барт хьан стен тӀехь хир бу?